Buhay gabalyo. May itlog. Jer. Salary G. Easy. Salary G. Mata na. Mutton, chicken, beef, No, salary mapi, alatol noodle. Salary P, alatol. Oh, masya. Mia. Ginataam. Wala man kami bahay, ginataam pakak. Busin natin. Yummy soup. Salary P. Alatol, baka. Bakra. Mapi salary. Mafi bakra. Alatol noodles. Noodles salat na. Alatol noodles. Itnol. Badang. Hotdog. Yes. Badang kopi. Salary D, badang kulo hapya. Aywa. Alatol batang. Akil, lechon manok. Go outside, door. Go habibi sawa. Enjoy. Yeah. Mapi noodles. Mahal na araw ka ba yan? Bawal ang kumain ng karne. Oo. Nandito kabayan. Kasama na yung mga basura. Kahit tayo, kasama na yung mga stock room. Para lang kabayan. Para lang makasurvive. Araw-araw na trabaho. Magbuhat ng 100 na box na tubig. Matakot tayo sa kanin. Walang lamusaan.